Haino hai srang sal phungo khungnwi bike nahar lalai thuthai laimani bai sago dukhu mankha khoroksa sikla. Bini mung Pramod Debbarma, patimung Bishalgarhni Brojopur Amtoli amchaio. Patimungo saimankha srang sal phungo Brojopur Amtoli amchaio TR01W5812 marini khungsa bike bai TR07B6620 marini tei khungsa bike nahar lalai thuthai laima bai sago dukhu mankha khoroksa borok, bini mung Pramod Debbarma. Patimungni yagulo Bishalgarhni fire service ni adongrok rohorjakha koktwma. Fire service ni adongrok phai dukhu mannai Pramod Debbarmano twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Bishalgarh ব্রজপুর আমতলি দুটি বাইকের সংঘর্ষ, face to face সংঘর্ষ। হ্যাঁ, একজন bike rider seriously injured হয়েছে। ওনার নাম প্রমোদ দেববর্মা। আমরা বিশালগড় fire service staff খবর পেয়ে বিশালগড় মহকুমা হাসপাতালে নিয়ে আইছি। Bureau Report, Chini Khorang.